bahas apa? Aku mah nggak bahas yang aneh-aneh, cuman bahas duit. Woi, ini 5 menit lagi kita jam 9 ini mau rungkat kita ini. Selesaikan dulu, selesaikan. Nanti kayak kejadian tadi malam ya Sophia, simpan di kulkas ya. Iya, udah nggak kerasa. Kita kita live tadi dari jam berapa, Bang? Kalau sama aku TK, betah kau. Lu lupa kau segalanya nanti. Rumahmu lupa, suamimu lupa, semua. Lupa kau nanti semua. Sampai pagi pun nanti lupa. Kau lupakan semua. Abang, nanti Hah? nomor WA-nya kirim ya, Bang. Jangan lupa, Bang. Aku nanti kirimin nomor rekeningnya, Bang. Sophia. Baru kali ini ada wanita minta nomor WA aku. Ya, Bang. Kan biasanya aku tiap-tiap habis live itu nanti ya DM ya, DM ya nomor WA-nya. Sekarang mah giliran aku. Nomor Jadi WA-nya batu dong. aku. Butuh napas bantuan weh. Kuatkan imannya. Kuatlah imannya, kuatlah imannya, kuatlah. Ayo guys, 200 berungkat kita ya. Capek ini, pening ini. Ayo berungkat ya, tergoda di bahaya kita. Coba selesaikan Sophia, selesaikan Sophia, selesaikan Sophia, biar rungkat kita. Selesaikan Sophia. Selesaikan, biar jangan tergoda kita. Selesaikan. Selesaikan Kalau Sophia. udah aku udah tua. Biar rungkat kita Sophia, biar ke sebelah kita. Selesaikan. Selesaikan Sophia, jangan lama-lama kita sini, bahaya.